Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde at nau torra chi nono a ospitare sos detenutos a su barantunu bis in esclusiva, acabada eris sa bìsita a su càrcere nugoresu de Badu 'e Carros. Sa Regione cheret fàghere sa parte sua, ma non cheret àere totu sa criminalidade organizada ospitada in sos càrceres suos. Est istau un'addòbiu importante intre istitutziones chin sa volontade de collaborare, at nau sa Presidente, ma una cosa depet esser crara, non semus in pistichinzu pro sos postos a su barantunu bis, ma ca s'est detzisu de destinare su càrcere petzi a custu regime. Sa Presidente at sutalineau chi Badu 'e Carros est una domo circondariale e tale depet abarrare. Est unu càrcere in intre sa tzitade chi in sos annos at fravicau ligàmenes chin su territòriu, chin su volontariau, chin sa crèsia, at nau Todde, e chin sos detenutos a su barantunu bis si diat pèrdere totu custu. In s'ìnteri de sa bìsita s'est bidu chi sos traballos sunt gana a acabare e pro cussu sa Presidente at sutalineau chi si depet apèrrere unu cunfrontu sèriu chin su Ministeru de sa Zustìssia e chin su Dipartimentu de s'Amministratzione Penitentziària ca non si podent picare detzisiones chentza connòschere bene sas conditziones de sos locos. Sa bìsita de eris de sa presidente de sa Regione cheret torrare a discùtere su destinu de Badu 'e Carros, de Bancali e de Uta, difendende sa territorialidade de sa pena. Presentes fintzas su provedidore regionale de s'amministratzione penitentziària, sa garante de sos detenutos e su sìndicu de sa tzitade. Lis nana tecnologias crìticas e sunu totus cussos sistemas innovativos, dae s'intelligèntzia artificiale a sas biotecnologias, chentza si ch'irmenticare totu su chi pertocat sa produtzione energètica birde, supra sa cale est puntande s'Europa pro garantire s'indipendèntzia tecnològica dae su restu de su mundu. Est in cust'àmbitu chi naschit STEP, sa prataforma pro sas tecnologias istratègicas pro s'Europa, chi in Sardigna ponet a disponimentu chentu milliones de euro de fundos europeos pro azudare sos investimentos pro s'isvilupu e sa produtzione de arta tecnologia in cussos àmbitos chin unu bandu publicadu dae sa Regione e presentadu oje in Casteddu dae s'assessore a sa programmatzione Giuseppe Meloni. S'abisu abarrat apertu dae s'ùndichi de maju a su trèichi de trìbulas. Podent partetzipare impresas minores, mèdias e mannas, a sa sola o in forma assotziada, chi traballan in Sardigna e chi cherent fàghere investimentos chi andant dae unu millione e mesu a bintichimbe milliones de euro. Sa Regione at prevìdiu finantziamentos agevolados e contributos a fundu pèrdiu, incentivos a sas impresas chi assumen a tempus indeterminadu personale cualificadu. A pustis de una chida dae s'intrada a sa diòcesi, s'archipìscamu de Tàtari nou, Mussennor Francesco Antonio Soddu, oje faghet sos primos passos pro connòschere su territòriu, ascurtare, connòschere sa tzitade, abarrare a curtzu de sas pessones. Dae custu cheret mòghere, chin un'istile simpre, diretu, dande cara a sa vida fitiana de sa comunidade. A Tàtari faghet arribbare s'esperièntzia sua achiria in sos annos de atividade pastorale. Est istadu viceretore de su Seminàriu regionale e de cussu diocesanu, diretore de sa Caritas diocesana fintzas a su Ministeru episcopale comente pìscamu de Terni Narni Amelia. Mussennor Soddu torrat a Tàtari a pustis de batòrdichi annos. Non si l'isetabat custu ingàrrigu primorosu ma l'at atzetadu chin ispìritu de servìtziu e responsabilidade. Sos bonus non bastan prus a sarvare sos comunes prus minores de Sardigna dae s'ispopulamentu. A dispetu de sos contributos pro sa domo, sos assignos pro sos fizos postos in campu dae sa Regione, sos zòvanos sichin a si ch'andare. Est unu problema istruturale, fizu de una mancàntzia crònica de servìtzios e mescamente de traballu. Pro sa Confindustria Sardigna de Mesu s'ùnica cosa chi los podet sarvare est unu sistema produtivu forte. Ma sas impresas de su territòriu oje sunt gherrande chin unu isulamentu semper prus caru, intre aumentos de su carburante e costu de sos trasportos marìtimos de su baranta pro chentu in prus. Sa cumpetitividade de sas àreas internas est sa prus bassa de semper. Su presidente Milia faghet tres propostas pro ch'essire dae custa situatzione. Sa prima, una premialidade in annanta pro sas impresas chi sèperan de investire in sos comunes de s'internu. Sa sicunda, bandos territoriales pro su 'e Nùgoro e s'Ozastra, prus a notu in su setore manifaturieri innovativu, in s'agroalimentare, in su lapìdeu. tres pertocat su tema de sa fiscalidade in forma de esentzione fiscale e contributiva pro rèndere prus atrativu su territòriu e atirare sas impresas a investire in sos comunes de s'internu. Tocat a sa Regione como a colare dae s'assistèntzia a s'investimentu, petzi chin unu sistema econòmicu capassu de innovare si podet dare una prospetiva de crèschida reale a sos zòvanos, mudande sas àreas internas in locos de oportunidades novas e non prus zonas dae ue si che depent fughire. Su sistema de valutatzione de sa disabilidade mudat in Casteddu. Chin s'aviu de su modellu isperimentale nobu INPS, s'acertamentu de s'invalididade at a esser prus simpre, ca che bocat sos passàgios in ufìssios diversos e ponet in primu pianu sa pessone, Unu mudamentu importante chi punnat a un'anàlisi chi cussiderat s'impatu de sa cunditzione de salude in sa vida fitiana e in s'inserimentu sociale. Sa novidade est su cuestionàriu VUDAS, istrumentu progetadu pro misurare sa patologia clìnica, ma mescamente sas cunsichèntzias de sa disabilidade in su cuntestu sociale e ambientale de sa pessone. Pro como non si pican in cussideru sas pessones de prus de setant'annos chi non sunu autosuficientes, chi an a abarrare ligados a su sistema in vigèntzia. Pro sos àteros tzitadinos s'an a osservare sas dificultades de sa pessone, architetònicas, in su traballu, in sos trasportos, pro li garantire un'azudu chi a beru li diat autonomia.